Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ ир пултӑр пурне те юлташсем, хаклӑ куракансем, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Верьялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Тата сире пурне те эпӗ саламлатӑп ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ ятпа тесе калама та пулать. Чӑнах та ҫакӑн пек уяр ҫанталӑкра урама тухнӑ хыҫҫӑн кӑмӑл ҫӗкленет, чӑнах та ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ пек туйӑнать. Чӑнах та ҫуркунне ҫитсе пыни кашни кунпа вара вӑйланса пырать, урамра юр ирӗлет. Кӑмӑл лайӑх ҫакӑн пек ҫанталӑкра. Хӑвӑрӑн кӑмӑлӑр пирки эсир мӗнле кӑмӑлпа вырӑнса тӑнӑ паян ирхине ирех, мӗнле кӑмӑл сирен ӗҫе каяс умӗн ҫакӑн пирки ҫырса хӑварӑр-ха хаклӑ куракансем пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра пӗлес килет пирӗн пире куракансен хушшинче пире куракансен мӗнле кӑмӑлсемпе ир пулсан кӑларма ирхине пӑхаҫҫӗ. Сирӗн лайӑх кӑмӑл е сирӗн пусарӑнчӑк кӑмӑл тейӗпӗр. Ун пек пулсассӑн вара сирӗн кӑмӑлӑра эпир ҫӗклеме тӑрӑшӑпӑр. Тата ҫавӑнтах ҫав ушкӑнрах эсир яланхи пекех ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн юлташӑрсем валли, тӑванӑрсем валли, ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем валли, пӗрле ӗҫлекен ҫынсем валли мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем, саламсем. Ҫав саламсене эпӗ вуласа паратӑп кӑштӑрсан тӳрӗ эфирта ҫавӑнпа та ҫырса хӑвартӑр пулсан кампа кам, кам валли те пулин, мӗн те пулин, вӗсене эсир каласа хурӑр телевизора ярӑр сассине вӑйлӑрах тӑвӑр тесе ҫав саламсене вӗсем тӳрӗ эфирта итлеччӗр тесе. Тата яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсемпе кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем ҫакӑн пек юрӑран ман шутпа пирӗн кӑларӑма пуҫламалла. Тархасшӑн. Ташлапри. Хыҫалтисем! Чу-ча-ча! Аллисем ҫӳлте! Давай, танцуй еще! Епхаччен пулса курманччӗ тинӗс хӗрринче, Тӗлӗнтермӗш юмахри пек туйӑнать кунта тӗнче. Ҫарамас ҫӳреҫҫӗ тенӗ ярас пӳллӗ пикесем, Вӗсемпе калаҫнӑ ҫемӗн кӑлта-кӑлта ватман чӗрем. Епле сана чӗнеҫҫӗ Нанари-Верук е Кӗтерук, Утатӑн ҫаврӑнса пӑхмасӑр пӗр хурав та ҫук. Ана васкатӑр чиперккеҫӗм, аякка манран антар. Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташлар, ташла. Ташла, ташла, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, эсир чу, ташла, ташла, чу-ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, Шупашкара! Давай, давай, эй, эй, Хумсене чӑматӑп хирӗҫ шухӑ эп чунпа, Ӑмӑртса шывра ишетӗп ҫӑткӑн шур акулӑпа. Йӑл кулать хӗвел йӑвашшӑн янкӑр ҫӳллӗ тӳпере, Хӗрсенчен хуҫа илеймӗн тепринчен тепри ай хитре. Эп тӑхӑнатӑп тӗксӗм пуҫлӑх, хавас та чӑнкӑ яш, Чечек пек хӳхӗмскерӗм, эсӗ манпала паллаш. Ана васкатӑр чиперккеҫӗм, аякка манран антар. Ывӑнмасӑр чучча пӗрле ташлар, ташлай, чу, ташлай, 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 ташлай. Аллисем ҫӳлте! Вӗҫне пурте пӗрле. Ахӑрте. Пурте пӗрле. Ташлаҫ ҫу, ташлаҫ, ташлаҫ. Ташлаҫ ҫу, флешмоб, ташлаҫ ча, ташлаҫ. Ча-ча, ташлаҫ ҫу, ташлаҫ ча, ташлаҫ ҫу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, чу, ташлаҫ ҫу, ташлаҫ ча, ташлаҫ ҫу, ча-ча, чу-чу-ча, чу-ча-ча, Шупашкар! Вырӑн ҫинчен сиксе тӑтӑр пулсан хаклӑ куракансем тепӗр хут сире ырӑ ир сунатӑп. Тата эпӗ сире сӗнетӗп тӳрех халӗ зарядка тата тур пулсассӑн зарядка пирки манса каймалла мар. Халь вара алла кӗсье телефонне илсе е компьютер умне ларса пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр тархасшӑн Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ушкӑнне. Вара ҫавӑнта эпӗ кӑларса хунӑ пост айӗнче комментарисенче ҫырса хӑварӑр мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑрсем валли, ӗҫтешӗрсем валли, вӗсен ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр тесе тӑванӑрсем валли, тен, вӗсен паян ҫуралнӑ кун тата юратнӑ мӑшӑр пирки манса ан кайӑр, унӑн кӑмӑлӗ те ҫӗклентӗр тесе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварма пулать. Тата вӗсене эсир каласа хурӑр Чӑваш Ен наци телевиденине пӑхмалла тесе халӗ-ха сирӗн валли, сана валли ҫавӑнта Дмитрий Верелов ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсем салам вуласа парать тесе вӗсем курччӑр, сассине вӑйлӑрах туса хуччӑр, вуласа парап мӗнпур саламсене тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан ҫырса хӑварма пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра саламсем ҫырса хӑварма ӗлкӗрӗр. Халӗ вара малалла эпир паллашатпӑр гороскоппа. Мӗн сунаҫҫӗ пире паянхи хӗвеллӗ ҫакӑн пек ҫуркуннехи куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Сурӑхсем. Пӗр-пӗр ҫын е самант пирки хӑвӑрӑн шухӑша улӑштаратӑр. Шӑпа сире тӗрлӗ хаваслӑ кӗтменлӗхсемпе савӑнтарӗ. Вӑкӑрсем. Паян хӑвӑрӑн шухӑшпа ыттисене паллаштармасан та юрать. Хирӗҫӳ сиксе тухма пултарӗ. Асӑрханӑр. Йӗкӗрешсем. Кирек мӗнле ӗҫре те мӗнпур ҫитмеллех куҫа курӑнӗ. Ҫавӑнпа та паян кӑлтӑксене сирес енпе нумай ӗҫлеме тивӗ. Раксем. Пур ӗҫре те вӗҫӗ хӗррине тупатӑрах, хӑвӑра валли чылай ҫӗнни уҫатӑр. Арӑслансем. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс лару-тӑрӑва лекес хӑрушлӑх пур. Ҫӑлтӑрсем асӑрхаттараҫҫӗ. Калаҫусенче вӑхӑтра ҫӑвара шыв сыпӑр. Хӗрсем. Эсир паян ҫирӗп чунлӑ, хӑюллӑ та хастар. Хӗрӳ туйӑма вӑхӑтра тытса чарма пӗлмесен йывӑрлӑха лекме пултаратӑр. Тарасасем. Пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫатӑр, пурне те ӑнланма, пулӑшма тӑрӑшатӑр. Ҫавӑнпах таврари ҫынсем те сирӗн паталла туртӑнаҫҫӗ. Скорпионсем. Пурнӑҫра чылай ҫӗнӗ улшӑну пулса иртӗ. Ҫӗнӗ пулӑмсене лӑпкӑн йышӑнма пӗлӗр. Ухӑҫӑсем. Чи пӗчӗк ӗҫсенче те кашни вак-тӗвеке тимлӗх уйӑрни йӑнӑшсенчен сыхланма пулӑшӗ. Тукачакисем. Кулленхи пурнӑҫ ҫав тери йӑлӑхтарчӗ, ывӑнтарчӗ. Мӗн те пулин улӑштармалла. Умра ҫӗнӗ алӑксем уҫӑлччӑр тесен чӑн малтанах кивӗ япаласенчен хӑтӑлма пуҫлар. Шывтӑкансем. Кашни япалана каланӑ сӑмаха чӗрене ҫывӑх ан йышӑнӑр. Лӑпкӑрах пулма тӑрӑшар. Пулӑсем. Пысӑк та пӗлтерӗшлӗ йышӑнусем тума васкамалла мар. Малтанах кашни ӗҫе тепӗр хут пӑхса тухмалла, тӗплӗн тишкермелле. Пӗлместӗп сире мӗнле хак варакансем, анчах та мана ирхине ирех ҫакӑн пек ир пулсан кӑларма ҫитме тесе ирхине вӑранма кӑшт йывӑртарах. Сире ҫӑмӑл вӑранма пулсассӑн вӑл питӗ аван япала. Мӗн тумалла-ши ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑн ирхине ирех вӑранса тӑма, вырӑн ҫинчен сиксе тӑма тесен ӗҫе кайма е ытти ӗҫсемпе каяс тесен ыйхӑ пирки калаҫрӑмӑр пулсан вӑтамран илсен кашни ҫын хӑйӗн ӗмӗрӗн виҫҫӗмӗш пайне ҫывӑрса ирттерет. Ыйхӑ йӗркеллӗ пулсан организм. Организм кӑнтӑрла ҫухатнӑ вӑй-хала тавӑрать, ытлашшинчен хӑтӑлать, нейрон ҫыхӑнусем кирлӗ мар белоксенчен тасалаҫҫӗ. Шӑпах ҫавӑнпа ӗнтӗ сывӑ ҫын вӑй хушнине, вӑй хушӑннине туйса вӑранать. Ҫывӑрнӑ чухне пуҫ мимин хастарлӑхӗ чакать, ҫавна май вӑл лайӑхрах канать. Нумай вӑхӑт ҫывӑрса тӑранманни пурнӑҫ пахалӑхне япӑх витӗм кӳрет. Шӳте ӑнланас туйӑм ҫухалать, вӗчӗрхенӳлӗх ыттисенчен ютшӑнасси, ялан пӗр ыйту тавра шухӑшласси аталанать. Кирлӗ ыйхӑн тӑватӑ сехетне кӑна ҫухатсан та ас туса юласси 45% чакать. Вӑрах чирсем ҫивӗчленме пултараҫҫӗ. Тухтӑрсем япӑх ыйхӑ пулас, инсульт, инфаркт, гипертони, йывӑр ытти чир патне тунӑ утӑм тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Паха ыйха ыйхӑ вара чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсенчен нумай ытти амакран хӳтӗленме пулӑшать, ҫавӑнпа та ҫителӗклӗ ҫывӑрмалла. Ҫывӑрса тӑранассине кайрана ан хӑварӑр. Выртас умӗн кофе, чей ӗҫмелле мар, вӗсем нерв тытӑмне япӑх витӗм кӳреҫҫӗ. Выҫ хырӑмлӑ е ҫисе тултарнӑ хыҫҫӑн выртни те ыйхӑ пахалӑхне чакарать. Каҫхи апат хыҫҫӑн тӑватӑ сехетрен кая мар иртмелле. Ытлашши ҫывӑрни сахал ҫывӑрнӑ чухнехи пекех сиенлӗ. Ӑсчахсен шухӑшӗпе ҫитӗннӗ ҫынсен талӑкра ҫичӗ-сакӑр сехет, ача кӗтекен хӗрарӑмсен тӑхӑр сехет, ачасен вара вунӑ сехет ҫывӑрмалла. Ыйхӑ вӑхӑтӗнче этем организмӗнче сиеплӗ витӗмпе палӑрса тӑракан пине яхӑн хими ҫыхӑнӑвӗ йӗркеленнине тӗпчесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та хаклӑ куракансем ир пулсан кӑварӑма ирхине ирех пӑхас тесен иртерех ҫывӑрма выртмалла тата ҫывӑрма выртас умӗн лайӑх кӑмӑлпа, лайӑх япаласем ҫинчен шутламалла, ирхине ирех лайӑх ҫӑмӑл кӑмӑлпа вӑранса тӑрас тесен. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн юлташӑрсем валли мӗнле те пулин саламсем нумай вӑхӑт юлмарӗ, мӗн пур саламсене вуласа паратӑп. Халӗ вара сирӗн валли тепӗр кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ. Кайрӑмӑр! Мӑшӑрӑмӑн кӑвакарчӑн, мӑшӑрӑмӑн пӑрчӑкан, киле урӑ таврӑнсассӑн шалу илнӗ вӑл паян. Мӑшӑрӑмӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чӑнкӑ терминатортан, сулахая чупмасассӑн, эх, пурнӑҫ епле аван. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай, ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑр манӑн ҫунатӑм, мӑшӑр ман хулиган. Арӑм хитре пулнишӗн хӑҫан кӗвӗҫме пӑрахан. Эсӗ венчет чӗррине тӑхӑннӑранпа хывман. Тур ҫырнӑ чунӑм савнине эп нихҫан улталаман. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Мӑшӑрман кӑвакарчӑн, мӑшӑрман пӑрчӑкан, Тӗнчере арҫын нумай пуль, лайӑхраххи ҫук санран. Мӑшӑрман ӑраскалӑм, мӑшӑрман чун ҫурри, Эс ҫумра ялан пулсассӑн, манран ҫук телейли. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, Хамӑра телейлӗ туйма, ырӑлӑх курса пурӑнма. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан. ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Нумай кирлӗ-и пире, ай ҫамрӑк арӑмсене, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан, ача ашшӗ пур пулсан, пире ӑшшӑн юратсан. Тавтапуҫ! Мӗнпе паллӑ-ши паянхи кун хаклӑ куракансем? Паян аса илтеретӗп ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗ. Тата мӗнле уявсем-ши паянхи кун? 1805 ҫулта сӑвӑҫ ҫыравҫӑ Ганс Христиан Андерсен ҫуралнӑ иккен паянхи кун. 1840 ҫулта Франци ҫыравҫи Эмиль Золя кун ҫути курнӑ. 1889 ҫулта Совет Союзӗн тата Раҫҫей юрӑҫи, артисчӗ, композиторӗ Александр Вертинский ҫут тӗнчене килнӗ. 1967 ҫултан пуҫласа кашни ҫулах пӗтӗм тӗнчене ача-пӑча кӗнеке пӗтӗм тӗнче ача-пӑча кӗнеке кунне паллӑ тӑвать. Ҫавӑн пекех паян Раҫҫейпе Беларуҫ халӑхӗсен пӗрлӗх кунӗ. Ҫак уяв ячӗсемпе сире эпӗ саламлатӑп пурне те. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Светлана кунӗ. Ӗлӗк халӑх пусӑри шыва пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫак кун вӑл сиплӗ те усӑллӑ шутланнӑ. Ҫавӑнпа та ҫынсем пусӑри шывпа ҫӑвӑнма тӑрӑшнӑ. Ҫапла майпа тӗрлӗ чир-чиртен сывалма пулать тенӗ. Хӑйсен менелникӗсене Василий, Виктор, Иван, Мария, Светлана, Сергей ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпӗ вӗсене те пурне те саламлатӑп. Тата вӑхӑт ҫитрӗ, хаклӑ куракансем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама халех вара вӗсене вуласа паратӑп. Сывлӑх сунатпӑр, Дима, тесе ҫырса хӑварнӑ Илья Долгов. Эпӗ те сире сывлӑх сунатӑп. Эпир сирӗн ир пулсан кӑварӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Алманчӑра пурӑнакан Васильева Раиса Ильиничнӑна 85 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн шӑранса тухакан ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫ илемӗпе тата та нумай-нумай ҫул киленсе пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ те лӑпкӑ вӑтлӑх сунатпӑр, ватлӑх сунатпӑр. Ҫулсем иртни ан кӳтӗр тунсӑх, вӑй-хавӑр пултӑр иксӗлми, сире сунатпӑр ҫирӗп сывлӑх тата телей ытӑм тулли. Саламлаканӗсем кӳршисем, ҫывӑх тӑванӗсем, шкулта пӗрле ӗҫлекенсем саламлатпӑр эпир те тепӗр хут Васильева Раиса Ильиничнӑна ҫакӑн пек уяв ячӗпе. Мария Спиридонова ҫырса хӑварнӑ Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эпеҫелӗнче пурӑнакан Пирожкова Карина ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Сывлӑш шкулта лайӑх паллӑсемпе вӗренме сунатпӑр. Саламлаканӗсем класс ертӳҫи Князева Людмила Германовна тата пиллӗкмӗш класс вӗренекенӗсем саламлатпӑр. Эпир те тепӗр хут Каринӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе шкулта чӑнах та лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗренер. Тата саламлатпӑр паян ҫуралнӑ кун ячӗпе Руслан Тетерина паян унӑн 24-мӗш ҫуралнӑ кунӗ. Руслан сана саламлаҫҫӗ юлташсем, тӑвансем, сана санпа пӗрле ӗҫлекенсем, сана паллакансем. Руслан ҫуралнӑ кун ячӗпе эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Малалла та ҫакӑн пек ӑнӑҫуллӑ пул, телейлӗ пул, сана нумайрах сывлӑх сунатпӑр эпир. Ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Константин Фомина. Пӗрле ӗҫлекенӗсем, юлташӗсем Константина малалла та ҫакӑн пек аталанма сунаҫҫӗ. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх Константин пирӗн предприниматель, бизнесмен. Константин сана нумайрах ӑнӑҫу, нумайрах телей, сывлӑхлӑ пул. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Малалла та ҫакӑн пек аталанса пыр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе тесе ҫырса хӑварнӑ Костьӑна саламлакансем. Тата ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе каллех тепӗр салам. Любовь Романова. Ӑна саламлаҫҫӗ. пӗлтереҫҫӗ ачисем, юратнӑ мӑшӑрӗ, ҫуралнӑ кун ячӗпе, Люба, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана телей нумайрах, ӑнӑҫу, иксӗлми юрату, юратӑвӗ пур ӗнтӗ эпӗ ӑнлантӑрах Любӑн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сана сывлӑхлӑ пул, сана эпир питӗ хытӑ юрататпӑр. Малалла та пире ҫакӑн пек савӑнтарса тӑрах. Ҫуралнӑ кун ячӗпе. Хаклӑ куракансем, камӑн паян ҫакӑн пек уяв савӑнӑҫлӑ, камӑн паян ҫуралнӑ кун е тата мӗнле те пулин урӑх уявсем сирӗн, сире пурне те эпӗ саламлатӑп. Ҫакӑн пек лайӑх, хӗвеллӗ ҫуркуннехи кун пулнипе паян ман шутпа вӑл ҫакӑ та вӑл пирӗн валли пӗчӗк уяв. Уяв ячӗпе сирӗн валли тепӗр савӑнӑҫлӑ юрӑ тархасшӑн. Ҫил-тӑвӑла ниепле те тытса чарма ҫук. Ҫил-тӑвӑл ҫиен урах нимӗнле вӑй та ҫук. Ҫамрӑк юман туратне ҫӗре ҫити усать. Ҫук парӑнмасть тӑвӑла пурпӗрех хуҫтармасть. Курнӑ пӗлет йывӑҫсем тӑвӑла парӑнсан. Хуҫалса юлчӗҫ кайран вӗсем кайрӗҫ хӑрса. Ҫук килӗшмест юмана ҫавӑн пек сив шӑпа. Тӑвӑл ҫил тӑман пурпӗр хуҫаймӗҫ ӑна. Пурнӑҫра чӑн те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Пурнӑҫра чӑн те пулӗ, пулӗ пӗр мар тӑман. Тӑрӑшса ҫӳле-ҫӳле ҫӗр ҫинче тымар ярсан. Лӑпкӑ та ӑшӑ кунсем ҫӗр ҫинче нумайрах. Кун тӗттӗм каҫӗсенчен пурпӗрех вӑрӑмрах. Ҫирӗп юман вӑй илет ыр хӗвел ӑшӗнчен. Вӑл ҫавӑнпа хӑрамасть ҫил-тӑманӗсенчен. Ӗмӗр ҫапла усале ырӑпа вӑй виҫет. Кам ӗненмест ҫут куна хуҫалать шӗпӗтет. Тӑвӑл килсен ҫӗр ҫине йывӑҫсене хуҫать. Ҫут хӗвелпе ешерсе ҫулҫисене сарать. Пурнӑҫра чӑн тем те пулӗ, Урампа Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинӑра ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Хаклӑ куракансем, халӗ эпӗ ытларах арҫынсемпе калаҫса илесшӗн. Хаклӑ арҫынсем, пире куракансем, мартӑн саккӑрмӗшӗ иртсе кайрӗ пулсассӑн та, хӗрарӑмсем кунӗ иртсе кайрӗ пулсассӑн та, ман шутпа ҫакӑн пек лайӑх ҫанталӑк кун, ҫакӑн пек ҫурхи кун хӗрарӑмсене нумайрах парне тумалла, вӗсен кӑмӑлне ҫӗклемелле, юратнӑ мӑшӑрсен кӑмӑлне ҫӗклес тесен парнелемелле вӗсене, мӗн те пулин вӗсене нумайрах юратмалла. Хӗрарӑмсем халь вара эсир хӑлхӑрсене кӑштах хупӑр е хӑвӑрӑн ӗҫӗрсене кайса тума пултаратӑр. Арҫынсем, мӗн парнелеме пулать? Ахаль акӑ уяв уявсӑр мӗн парнелеме пулать? Чечек ҫыххинде чечек пирки эсир пурте пӗлетӗр пулӗ. Хӗрарӑмсене чечек парнелесен вӗсен кӑмӑлӗ питӗ вӑйлӑ ҫӗкленет. Вӗсем сире тата хытӑрах та юратма тытӑнаҫҫӗ. Кун пирки пӗлетӗр эсир пурте. Чечексӗр пуҫне тата пылак апат-ҫимӗҫ, шоколад, мӗнле те пулин канфет парнелеме пулать. Тата чи лайӑх парне теҫҫӗ вӑл кӗнеке. Рецепт кӗнеки, ку вӑл сирӗн валли те аванрах, сире вара юратнӑ мӑшӑрсем мӗнле те пулин тутлӑ апат-ҫимӗҫсем, ҫӗнӗ тутлӑ апат-ҫимӗҫсем хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Пӗр-пӗр хайлав, мӗнле те пулин сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытма вӗрентекен кӗнеке. Чашӑк-тирӗк парнелеме те пулать, мӗнле те пулин хитре ваза, статуя, ҫурта йышши ҫакӑн пек япаласем. Тата ӗнтӗ духи, сӑн-пите илем кӗртмелли хатӗрсем хӗрарӑмсене парнелеҫҫӗ. Ҫемҫе тетте, сӑн ӳкерчӗк рамки, чей курки, мӗнле те пулин кулӑшлӑ парнесем, креативлӑ парнесем, тӗрлӗ фотосессине каймалли сертификатсем, портрет, сӑн ӳкерчӗк, парашютпа сикмелли сертификат, тен, сирӗн юратнӑ мӑшӑр ҫакӑн пек экстримлӑ япаласем юратать. Пӗр-пӗр ресторана. хӑнана е кинона каймалли калӑпӑр билет е вӗсемпе пӗрле кайса килни. Тата хӑвӑр аставанӑ парнесем пирки манса ан кайӑр. Пӗр-пӗр сувенир е ҫыхнӑ, тутӑр, нуски эсир ҫыхма пӗлетӗр пулсассӑн романтикӑллӑ парнесем, чечек пирки каларӑмӑр ӗнтӗ эпир, вӗрсе хӑпартнӑ шарсем, хитре ҫакӑн пек шарсем, ҫуртасем, чӗре евӗрлӗ ҫырнӑ ӳкерчӗксем. Тата хӗрарӑм валли чи чаплӑ парне вӑл арҫын хӗрарӑма килти ӗҫсемпе ӗҫлеттерменни. Уявы, хӗрарӑмсен уявӗ иртсе кайнӑ пулсассӑн та арҫынсем ҫакӑн пирки манса ан кайӑр, юратнӑ мӑшӑрсене ҫакӑн пек савӑнтарма пултарнӑ пирки. Апат пӗҫерни, кил-ҫурта тирпейлесе кайни, япала ҫуни, ача-пӑчана шкула е ача пахчине леҫни тата ҫиелтен кӗтмен ҫакӑн пек тата парне унтан та ылтӑн акӑ хӗрарӑма урӑх нимӗн те кирлӗ мар телейлӗ пулма. Пӗр-пӗр сӑвӑ е серенада каласа юрласа парни, ӑшӑ сӑмахсем пӑшӑлтатса калани тата ир пулсан кӑларӑмра ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсене ҫырса хӑварни. Ҫавӑнпа та арҫынсем эсир хӑвӑр юратнӑ мӑшӑрсене ҫакӑн пек савӑнтарма пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр, ҫырса хӑварӑр тата та кӑшт тӑрсан мӗнпур саламсене тепӗр хут тӳрӗ эфирта вуласа паратӑп. Ҫӗклӗр кӑмӑла, хӑвӑрӑн кӑмӑла та юратнӑ ҫынсен кӑмӑлне те ҫӗклеме пултаратӑр. Эсир ҫакӑн пек кӑсӑклӑ майпа пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра мӗне те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварсан. Хаклӑ куракансем, сирӗн валли тепӗр савӑнӑҫлӑ ырӑ тархасшӑн. Эс хирте сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирте сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-ай-ай, кайӑк юрлать, ян та ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, кайӑк юрлать, ян та ян, пӗр сана валли, ай-ай-ай, ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек, пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. куракансем, акӑ эпӗ ҫанталӑк пирки паян каларӑм ӗнтӗ. Урамра ӑшӑтать. 7 градусчен паян эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх урамра сывлӑш температури ӑшӑтать. Анчах та ҫакӑн пек ҫанталӑкра манса каймалла мар. Ҫакӑн пек ҫанталӑк вӑл питӗ вӑл улталакан япала. Питӗ ҫӑмӑл тӑхӑнсассӑн эсир чирлесе кайма та пултаратӑр. Ҫавӑнпа та ун пирки манса ан кайӑр. Ҫиҫсе ҫӳреме юрамасть. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ пулсассӑн та сывлӑх пирки манса каймалла мар. Тата мӗн тумалла-ши ҫакӑн пек ҫанталӑкра ҫуркунне тата витамин ҫитмен чухне чирлес мар тесен каларӑм ӗнтӗ, витаминсем ӗҫме пуҫламалла, витаминсем ӗҫме пуҫланиччен кун пирки калаҫса пӑхӑр хӑвӑрӑн тухтӑрпа, терапевтпа мӗнлерех витаминсем ӗҫмелле-ши тата мӗн чухлӗ ӗҫмелле ҫав витаминсене. Спорт пирки манса ан кайӑр. Нумайрах хускалмалла, ҫуран утса ҫӳремелле, уҫӑлса ҫӳремелле, ҫыврас умӗн ирхине вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн зарядка тумалла. Чи аванни вара вӑл мӗнле те пулин спорт хӑнӑхтарӑвӗсене тума пуҫлани тата спортзала ҫӳреме тытӑнни. Тен, эсир гантельсемпе, штангӑсемпе эсир пуҫлатӑр ҫакӑн пек спорт хӑнӑхтарӑвӗсем тума. Тен, эсир мӗнле те пулин вырӑсла каласан групповой занятисене ҫӳреме тытӑнатӑр. Ташлани те питӗ лайӑх пулӑшать. Ӑшӑрах тӑхӑнмалли пирки каларӑм ӗнтӗ, ҫиҫсе ҫӳреме юрамасть. Пуҫ пуҫа та мӗн те пулин тӑхӑнмалла. Хӗрарӑмсем, хӗрачасем тутӑр пирки манса ан кар, арҫынсем те шапка калпак пирки шутласа пӑхӑр, ӑшӑрах тӑхӑнмалла, ҫиҫсе ҫӳреме юрамасть. Тепӗр хут калатӑп, ан чирлӗр. Прививкӑсем тусан та юрать халь ӗнтӗ. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх грипп тата ытти чирсен эпидемийӗнде иртсе кайрӗ, анчах та пурӗпӗр сывлӑх пирки, ҫакӑн пек чирсем пирки манса каймалла мар. Тата мана чи килӗшекенни вӑл тӗрӗс тата шайлашуллӑ апатланни. Чи лайӑх япала вӑл ҫакӑ. Тӗрӗс тата шайлашуллӑ апатланӑр. Тӗрлӗ фастфуд, ҫакӑн пек йывӑр апат-ҫимӗҫ ҫимелле мар, нумайрах тӗрлӗ пахча-ҫимӗҫ апачӗ, тӗрлӗ фруктсем, панулми, груша, ҫакӑн пек апат-ҫимӗҫ нумайрах пулмалла. Кун пирки те эсир пӗр ну, интернетра вуласа пӑхма пултаратӑр. Унта нумай ҫырнӑ ҫакӑн пирки. Анчах та, может, кун пирки те тухтӑрпа калаҫса пӑхмалла, мӗнле апат-ҫимӗҫ нумайрах ҫимелле. Апат-ҫимӗҫ калаҫӑмӑр, апат-ҫимӗҫ пирки калаҫӑмӑр пулсан, хаклӑ куракансем сирӗн валли халӗ апачӗ тутлӑ пултӑр кӑварӑм. Мӗнле ҫӗнӗ рецепт каласа парӑпӑр-ши эпир сире паян? Ҫакӑн пирки эсир халех пӗлме пултаратӑр тархасшӑн. Сегодня в нашем меню средиземноморская кухня. Мы научимся готовить французские блюда. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. Что мы будем сегодня готовить? Сегодня мы будем готовить закуску из вонгли под томатным соусом. Мне не терпится приступить, но для начала немножечко полезной и нужной информации об особенностях французской кухни. Французскую кухню можно поделить на региональную народную и изысканную аристократическую. Традиционная французская трапеза может начаться с закусок, за которыми следует суп, затем основное блюдо, салат и сыр. Завершением трапезы служит десерт или фрукты. За французами закрепилось обидное прозвище «лягушатники» благодаря употреблению в пищу лягушачьих лапок. Однако это блюдо является скорее деликатесом, а не повседневной едой и подается не во всех ресторанах. Жалко, что мы не будем готовить сегодня лягушачьи лапки, к сожалению, мне очень хотелось попробовать. Но давай приступим к нашим блюдам. С чего мы начнем? Начнем с закуски из вонгли. Так, вонгли это вот что? Вот вонгли это вот у нас морские раковины. Так. Мы будем их потом обжаривать. Но изначально нам надо подготовить томатный соус. Угу. Для этого мы возьмем чеснок, базилик, помидоры. Помидоры у нас уже предварительно ошпаренные и зачищенные от кожи. Сейчас будем их мелко нарезать. Пока просто вот так. Да, главное, чтобы как бы чувствовались кубики. Немножко кубики, чтобы а, чувствовался вкус томатов. Понятно. Так, вот это так должно получиться в идеале, дорогие телезрители. Так что учитесь у Александра, как это правильно делать. Ну, когда их мелко нарубаешь, они тоже немножко сок дают. Угу. Затем добавим уже пробитые томаты. Это уже консервированные помидоры. Угу. У них немножко вкус другой. Консистенция более насыщенная. У нас, к сожалению, таких помидоров не растет. Затем возьмем базилик. Вот вы можете мне помочь перебрать листочки, потому что ветки мы не будем использовать. Это для меня проще простого. А мы пока нарубим мелко чеснок. Ну, у нас соус пока готов. Угу. Практически уже. Можно мне подать соль с перцем? Пожалуйста. Соус у нас готов. Угу. Теперь нам надо будет обжарить в белом вине вонгли. Вонгли. Давай покажем вообще телезрителям, потому что они вот смотрят и думают, что такое вонгли. Вонгли, дорогие телезрители, это вот, вот что-то такое вот, вот экзотическое, морское. Оно еще живое? Да. Господи. Сейчас мы обжарим вонгли. Потом наливаем белое вино. Итак, пора приступить к сервировке. Александр, с чего начнем? Начнем с вонгли, с нашей первой закуски. Значит, э, возьмем листья салата. Это он салат фризе. Угу. Вот, кончики можно оторвать. Положим как бы в центр. Угу. Также возьмем руку. Чтобы как бы получился такой у нас салатный микс. Но они как-то очень похожи между собой. Ну, немножко есть, но по вкусу сильно отличается. Угу. Тем... Это наши бедные ванголи. Да. А, их мы даже не убираем, просто я вот тоже хочу посмотреть поближе. У нас они идут как бы на вес. Сколько хотят люди, столько и себе взвесят. Можно и одну, можно и три. Так сколько здесь в граммах? Ну, Здесь в граммах 300 Мне грамм. кажется, распробовать и объесться уже. в Да, но это принципе. можно даже на 4 человека, ну, Мгм. на компанию как бы. Мгм. И поливаем соусом. Как бы В, кажд- в каждую ракушку, В каждую ракушечку, да? чтобы они пропитали соусом. Так. Красота. Затем положим лук-резанец. Что за лук еще раз? Резанец. А, резанец? Ну, это м, наподобие нашего зеленого лука. Мгм. Добавим лимончика. Лимончик он придает кислиночку Да, все морепродукты, рыбу все любят с лимоном. вкусовую. Можно добавить также оливковое масло. А, это оливковое масло сейчас сверху. Мгм. Все, наша закуска готова. Вот какая у нас красота получилась. Хаклӑ куракансем тата юлашкинчен вуласа парас килет тепӗр хут. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене питӗ нумай салам ҫырса хӑварнӑ. Комментарисенче кӑна мар, эпӗ кӑларса хунӑ пост айӗнче мар, тата сообщенисене, пирӗн ушкӑн сообщенисене те ҫыраҫҫӗ. Ирина Черникова, ырӑ ир пултӑр Дима тесе ҫырнӑ. Ирина сире те ырӑ ир пултӑр. Эпир паянхи ир Патӑрьел районӗнчи Ватӑел ялӗнче пурӑнакан Козлов Анатолий Григорьевича ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн, юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунасшӑн. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр тесе ҫырнӑ Ирина. Салам яраканӗсем виҫӗ хӗрӗ, кӗрӳшӗ Арсений, Дима тата Саша мӑнукӗсем. Саламлатпӑр Козлов Анатолий Григорьевича ҫуралнӑ кун ячӗпе. Лилия Данилова тата ҫырса хӑварнӑ. Пирӗн кӑварӑм урлӑ Пирӗн кӑварӑм урлӑ Вӑрнар районӗнче Туҫи Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра аттене Данилов Владимир Александровича 45 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, сана мӗн тери юратнине хисепленине пӗлтерме сӑмах та ҫитмест. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ирхи сывлӑм пек таса сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Тавах ырӑ кӑмӑлушӑн, яланах пулӑшма хатӗр пулнишӗн, ырӑ сӗнӳсем пама хавхалантарнишӗн. Атте эс пире савса ӳстернӗ, ҫунатсем парса вӗҫтернӗ, ӑс парса ырра вӗрентнӗ, пурнӑҫра телей пилленӗ. Атте юратнӑ мӑшӑр, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, ҫӗр ҫула ҫитме пиллетпӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Света, хӗрӗсем Лена, Лиля, Диана. Саламлатпӑр Данилов Владимир Александровича ҫакӑн пек. уяв ячӗпе питӗ пысӑк уяв ячӗпе тесе калама пулать. Тата тепӗр пӗчӗк салам Шупашкар районӗнче пурӑнакан Демидов Иван Петровича паян 70 ҫул тултарни ячӗпе саламлаҫҫӗ. Хӗрӗсем, ывӑлӗсем, мӑнукӗсем, юратнӑ мӑшӑрӗ, пӗрле пӗр ялта пурӑнакан ҫынсем саламлатпӑр ҫуралнӑ кун ячӗпе тесе ҫырса хӑварнӑ. Хаклӑ куракансем, эпӗ сире тепӗр хут саламлатӑп пурне те. Камӑн паян ҫуралнӑ кун, мӗнле урӑх уяв пулсан та эпӗ сире саламлатӑп. Урамра мӗнле лайӑх ҫанталӑк паян, ку вӑл ман шутпа питӗ лайӑх япала. Хаклӑ куракансем, сирӗн валли тепӗр юрӑ пулать халӗ, анчах та эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Ир пулсан кӑларӑм паянхи куна вӗҫленсе пырать. Тепре тӗл пуличчен сирӗнпе сывлӑхлӑ пулӑр. Нихӑҫан та ан сирӗн ялан кӑмӑл лайӑх тата ҫӗкленӳллӗ пултӑр. Тепре тӗл пуличчен. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн туппи, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм хурӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫуралас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ.